er komið til mín Sigrun Marja Hákonadóttir viðskiptafræðingur, náms- og starfsraðkjafi og svo ertu stopnandi Fit by Sigrun, Já. komtu sæl og blessu og takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að hafa því Herði, uh, við skulleum bara byrja með langar að vita rosalega mikið um Fit by Sigrun Já. Uh, Akkur stopnaður þetta fyrir Herðu, það ekki? Herði, það bara svona 2014 stopnaði eiginlega Fit by Sigrun þá stopnaði Instagram reikning Já. Og ég bara hafði svo brennandi áhuga á æningum og á Já. og opnaði Instagram og bara var að deila frí um æfingu og svo bara svona árið setna, tvemir árið setna að þá stopna ég heimas í þau og svo bara er bóltið mjög að rulla og í dag er ég einrægt. <laughs> Þannig að þetta er bara svona, já, það er bara eitt búið að vinda á húnu annað og, og já, en ég bara stopnaði þetta af því að ég hef bara brennandi áhuga á þessu og Einmitt. Þetta er svolítið lengsaga sko Já, ég, þú mót alveg að segja söguna sko já, hvernig, hvernig fyrir það að gera þetta? Þú segum já, sko, svona nákvæmlega hvað, sko, hvað þú ert að gera Já, ég er aðala í þjálfun og núna er ég eiginlega bara komin í út í svona hvenn heilsu þjálfun en Nját. ég er sérhæðir meðgöngu og mömi þjálfari Akkurat Prenatal og postnatal exercise specialist heitir það Akkurat Og ég var bara með þannig þjálfun og hérna, sem vildi þær bara halda áfram og ég gæti ekki ég var alveg í tvö ára að leita mér eitthvað húsnæði og, og datt þeim inn á húsnæði sem ég er í núna og, og þá get ég búið upp á bara þjálfum fyrir alla konur þannig að núna Inmert. er ég bara með hvern helsi rægt Akkurat, þú ert, ert sérhæfð í einmitt meðgöngu og, og, og mömmu með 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 þjálfi Þjá. Hérna... Uh, Það hlýtur að skipta málið eða ekki í þessu að vera sérhæður í einhverjum svona? Já, alveg ótrúlega miklu máli og ég bara svona, það komur svo óvart þegar ég var sjálf ófrísk hvað það breytist mikið og hvað maður þarf að huga miklu Akkurat. og sérstaklega eftir fæðingu það er svo marga konur Já. sem ætla bara að koma sér í fórum og allt svo leis og það er maður þarf svolítið að stíga tilbaka og aftur að segja á því að maður er bara svolítið ófriskur eiginlega bara nánast ár eftir fæðingu, það er bara svo mikið hormón og alls konar í gangi sem maður hefur ekki stjórn á Einmitt. Einmitt. og mér, þú veist, maður getur bara að lesa sér ekki svo mikið til um sjálfur þannig að ég bætti við með þessari sérþekkingu já. og svo hefur maður bara, já, reynslan og allt þetta maður bara orðin bara veit svo mikið um þetta, akkurat. Að, en já, þannig að núna í dag er fyrst og síðan orði hvenn heilsu þjálfun en ég líka með vörur og alls konar svona og, og, og svo er ég sjálf með podcast og bara Kull svona þetta er bara svona, ég langar bara að hvetja fólk áfram og þetta er bara svona ástriðað mín en aðala er þetta bara þjálfun þannig að svona, já, akkurat, heilsu rætt ég hérna uh, þá langar maður að spyrja þig út í sko, uh, þú ert með myndun í viðskiptafræði, viðskiptafræðingur það Þa hlýtur ennum að, að ennum hafa svo... nýst svolítið þegar þú færðar af stað í Í rekstur á, á fyrirtæki Já, það er bara alveg svakalega góðu grunnur og ég fór einmitt í viðskiptafræði ég var sannst áttunara í bandarækjunum því fór ég viðskiptafræði, kláraði hendur í háer og hérna já, það er bara svona núna búin að nýta sem er svakalega vel, ég fór Enn. í þetta bara þetta var svona örug leið til þess að ég vissi ekkert hvað ég vildi gera, maður vissi alveg þú veist, ég vissi alveg áhuga svo í mitt lagi það sem er manni íttangað, en hérna en það nýttist svakalega vel og bara hafa þessu grunnþekkingu bara á svona business plan já. og bara svona já, bara allar þessu áallanir sem maður þarf að gera og bara, þau veist, allt svona, Þann, já. Einmitt, það lítur að kalla á, á þekkingu í þessu og kannski mikið skipulað þú fer að stað út í rekstur, þetta já. er náttúrulega Þetta getur verið alveg frekar riski getur... Já, þetta getur verið það og bara, bara hafa að vita að því náttúrulega í háver þá er nýsköpun og stofnum fyrirtækja, maður læri svolítið bara frá A til U Akkurat. og allt þetta og svo er maður bara með reynslu líka en þú veist, að vita að geta gert áællun þótt svo að hún stendst náttúrulega aldrei Nei. en að geta, þú veist, vita hvað maður er að fara út í þú veist, allt þetta sem maður fylgir bara Akkurat. af hverju er ég að stofn og bara allt sem við kemur og líka bara eitthvað að sækja sagt, e, lán, sækjum lán þá þarf maður að hafa eitthvað í hendurnar <laughs> þeir eru ekkert bara eitthvað að herði já, ég skal lána þér Nei, Þetta, enni, veist, þannig að maður þarf að hafa eitthvað og sína fram á eitthvað og Og já, þannig að... En, en hvernig var þetta svona til að byrja með, þú veist? Hjá mér. Varst þetta ekki stressuðið að þú veist, þú varst að fara út í þetta eða varst þú bara með þetta alltaf hreinu? Varst þú búin að hugsa sko, þetta mikið lengi eila, að fara út í, já, þú veist, sterra battiðið? Já, ég ákvaði þetta 2017, en ég ákvaði að ég myndi gera þetta kannski eftir 8 ár, þú veist, en svo bara var ég samt, þú veist, ég bara undibjóð og ég er alveg búin að, þú veist, ég veit ekki hvað ég er búin að tala um marga fastinarsala og skoða mörg rími, þú veist, ég var bara svona undibúin með andlega fyrir þetta Akkurat. og smám saman svona, mér finnst að þetta að vera svona plantafræði, þú veist, þannig að ég var bara, ég var svo tilbúin þegar þetta húsin hefði kom, en maður er náttúrulega aldrei tilbúin Nei. þetta er náttúrulega bara já, þetta er fáránlega <laughs> ég gæt gerst þetta já. þannig að ég hef búin, búin að þessu er ég með fjárþjálfin maður hefur búin að taka þetta í hlýða þetta er bara búin að vera svona maður er bara búin að sapna fyrir þessu já. þannig að maður geti maður hoppar ekki bara eitthvað úti maður þarf alveg að plana þetta svo þú þarf, já, þarf að, að hugsa þetta svolítið mikið já, maður þarf svolítið að hugsa þetta þú, þú, þú þarf náttúrulega fjármagn þetta já. kostar direkt ókipis <laughs> og þú veist og s lána möguleika og ég er endar sótt um einhverja styrki en þau veist þar ég fekk það ekki yeah. en ok en, en hvað er hægt að segja um styrki þú veist ef þú ert já. í einhverjum nýsköpunni eða, eða fara á stað með rekstur? Ég er sótt um hjá atvinnumálkvenna í mann já. hvað þeitir já það er svona okay. þessi styrkakunni en það voru bara óvenni margar umsóknir sem að bárast í ár já. og það var líka hjá nýsköpunnar Hérna, með stöð, ég man ekki hvað styrkurinn heitir eins og er, en það var Nei. líka ótrúlega margir sem sótt um þetta árið akkurat. sem er bara ótrúlega jákvægt Við kannski setjum bara... inn, ég kannski setjum inn hérna, eftir podcastið eitthvað svona... Já, það er ótrúlega gott að tala við þau hérna hjá nýsköpunar með stöð En svo er líka bankanir, ég held að það var hjá aðræðanbanga, þá eru þau stundum að, að styrkja svona, en það eru svo ákveðin verskjafni þannig að maður þarf að passa inn í ákveðin ramma, Eimmit. en það er alls konar til, en svo bara þau veist, gæti ég nýtt lánið og senst, ég fekk aðinn smá lán frá fjölskyldu þannig að ég gæti bara púslaði því þannig saman Eimmit. þannig að það finna bara svaka tími að strækja um styrkar umsóknir, útbúa það akkurat, og allt þetta þannig að maður, maður er svolítið að ve Akkurat Þaust, þannig, Það er alveg, ég var með dín ísköpunar áfanga sem var já. upp í hái og það er alveg sér bara tími bara um það hvernig þú ætti að senda inn, inn akkurat, akkurat Þetta er alveg allir pakki og maður þarf mað mað ja, að gera svolítið tíma í það, já. þetta er ekki bara eitthvað sem þú ferði í kvöldið áður og sendur inn Nei, alls, ekki, alls ekki. ekki Og ef ég hefði haft kannski nokkra vikri við, við, viðbót eða mánu eða eitthvað þannig að þá hefði örgulega var meira tíma í þetta en líka það er náttúrulega að vinna í kringum styrk líka, þú veist, þú þarfst eftir hálft árið ár, þú veist, að sína fram á kostnæðinu og allt svo leiðis, þannig Amen. að það er, alveg, það er margt sem því fylgir en það er svona þar maður bara að kynna sér þetta allt vel Já. áður maður að ferja úti í þetta Já, ég held að sko, þetta snúist rosalega mikið en um það er bara vel undibúin Já, það er alveg þannig, sko, og maður er ekki bara eitthvað að fara að hoppa úti í þetta Sjá hvað er búið þinn, en svo þarf maður samt að takaskrefið, þú veist, <laughs> það er enginn að fara að gera þetta fyrir þig, það er bara, þú þart að gera þetta. <laughs> hvernig, þú veist, þetta er að byrja, hvað eru að tala um þetta að sé, nú þarf að stopna kennitölu fyrir fyrirtækið og, og þess áttar, hvernig myndur þú segja að vera svona grunn kostnæðurinn bara að þú veist að fara af stað, bara að fara af stað, já, þú veist. Óf. Sko, ég er náttúrulega fóð svo hægt og róla í þetta veist, ég veit ekki, ég held að ég fann bara hjá mér að, að þetta er því miklu starra veist, ég var náttúrulega bara á Instagram Einmitt. og síðan stopnaði ég bara heima sig byggði upp á okkur smá æfingaplun Og síðan ákveði að stopna fyrirtækjakennitölu, ég líka svo mikið svona, mér finnst hlutinni að hlutinni þurfu verið að fægilegir Já. og mér finnst svo fægilegt að það komi frá fyrirtækjakennitölu og sé bara svona Einmitt. og vekk mér bókara en samt var ekkert eitthvað svaka kassfló hjá mér sko. Nei, nei, nei. En sem beti fyrr mm. af því að þá gati farið úti í þetta. Þú veist þannig að ég veit ekki alveg sko, ég held að ég sé eitthvað með langar að segja hálfu milljón, é kenniturinn og allt svo leiðis og fyrir eftir hérna hvernig félag þú ert að stopna akkurat, og allt svo leiðis, en ég myndi allan dagið mælið með að fá bókara ef maður er ekki hljóndarbröst í þessu, allan þess að byrja með, bara Já. þess að hafa svona þetta net eitthvað negin, af því þeir eru með þetta alltaf hreinu og akkurat. það er bara þeir, veist, þeir sóktu bara um kenniturinn og fyrir mig og allt svo leiðis, af því þá er ég bara náði ég að þjálfa, þegar ég náði Út, út hýsti þetta, maður þarf náttúrulega að finna svona smart, varg smart einmitt, einmitt, það er að kannski að að fínt að, að fá að fæða það með sér í svona já. batteri, þetta er alveg stort algjörlega, ef maður ætla líka að fara út í eitthvað svona annars, bara brennum maður út líka, já. maður þarf svolítið mikið að hugsa um sig í leiðinu, sko. Hvað, er, er du þú veist, eru margi starfsmenn eða er þú du... Ég er búin að vera eini starfsmaður og svo er ég núna að ráðin, var ég að ráðin aðra sem var að byrja hjá mér í ágúst okay. og ég er bara að búin að þáttum að því að ég er núna bara búin að vera sko, líka við í 300% vinnu af því að hún er komin í 100% vinnu og hún er ekki komast yfir sín verkefni Einmi. og svo er við núna að ráða líka verktaka sem er þjálfvara, ég með þjálfvara sem er bara svona verktaki. Já. Og séðan bara þú veist, já, maður bara, ég er allavega þannig að ég byrja smátt og svo bara stækkar þetta á sín ráða. Einmitt einmitt, einmitt, einmitt. En hérna, við gætum alveg ábygglaráðin annan sko en við erum núna bara tvær sem eru fullistarfi. En þú segir, þú veist, í 300% vinnu. Já. Það er rosalega mikið og, það, og einmitt, það er algengt og maður finnur mikið fyrir því að fólk er að að keira svolítið harkalega á sig og sem við brenna út Já. og lenda í Akkurat. alls konar tjón eða líka maður sem brenn ekki gefst um ég nefnilega lendi í burnout mjög ung í, í 2001 að þá lendi ég bara í því og ég held að ég hef lendið í þá til þess að tekla þetta verkefni af því að ég væri sko lungu brunnin út ef ég hefði Enn ekki ennig. upplifað þetta það tók maður alveg örgulega þrjú ár bara að komast, að komast upp, úr að, upp úr því bara svona null punkti En það þekk ég fyrir vikið svo ótrúlega vel inn á mig og veit já. hvenar ég er eitthvað svona herri, halló, núna þarf ég aðeins að slaka eða eitthvað svo leiðist, þannig að og þess vegna, þú veist, fólki er líka bara Hvað myndur þú að segja að verði þó trikkið, þú veist að, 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 að það er ekki þangast? Já, sko, bara um leið og sko það er margt sko nú eru við að koma kannski svolítið út fyrir já, efni já, veist, já, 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 en, en það er svolítið mikilvægt að halda, já, halda heilsunni góður því þó maður séu erfið um rækstri maður mað getur náttúrulega ekki farið út í rækstri nema maður hugsa um segja annars, annars er maður að fara að brenna út það Akkurat. er bara svolítið þannig en hérna, en ég myndi allan daginn segja, ef maður finnir að maður segja eitthvað tæpur, bara leita sér strax hjálpar Já. ég fann bara og þá fór ég til ég með eitt svona sálfæraðing, þó bara til og þá var ég bara góð Akkurat. og halda reyfingu, huga næringunni vatnin, bara þessar grunn þarfir Já og svo söfninum, en það er bara svolítið þannig að þegar maður er í svona mikilri vinnu og uppbyggingu, einmitt. að þá bara einhvers þar ferðað akkurat. og hérna, þannig að já, en maður þarf að huga miklu. Einmitt, já, akkurat og einmitt að halda heilsunni Já, halda heilsu, það mjög, er náttúrulega grundöldur maður getur ekki farið út í þetta nema að halda heilsu þannig að maður þarf að, það er myndið algjörlega að segja, grundöldurinn og að leita sér einmitt, eins og til bó Já, fegst einhverja ráðgjum þar? Ég rindar ekki, ég, hérna, en ég veit að það er í bóði Já, það er í bóði En ég hefði, sko, ég var alltaf svona á báðum áttum að fara að nýta mér það, en síðan bara gerðist þetta svo rætt hjá mér já, <laughs> Þannig að það er bara svona en, en þú byrjar á Instagram Já Þú ert með rosa marga fylgjandið þar Ég veit ekki hvað er mikil ég, mynd, ég myndi segja að allt yfir svona 3000-4000 væri svona freka mikil En m það er svona eitthvað, já My, myndur þið segja að það væri mikilvægt að vera virkur á þessartal miðlum, samfélagsmiðlum bara eins og Instagram og, og já, Facebook sko, þau er ekki a... svona rekstri já, algjörlega, af því það er bara eða, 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 það fyrir svolítið af því hvað markaupurinn er já, Sist, minn markaupur, hann er bara þar og já. það er svona lykka að það er auðvöld fyrir mig að ná til þeirra það er ekki að hafa mikið fyrir því en það er rosalegt áriði líka Sist, maður, bara, maður þarf Ég er bara að síða um þetta allt sjálf. Þú séð bara um þetta allt sjálf? <laughs> Nýma núna var ég að fá eina inn sem ég er einu. aðeins að taka af mér, sko. Ok. Þannig að, hérna, en þess vegna skiptir heilsan svo miklu máli. Þannig að það getur allir sem að fara út í þetta allt sjálfir. Nei. En ég, hérna, ég ég vissi ekki að fólk færi ekki út í þetta bara al, alveg svona sjálf þannig Nei. ég er bara búin að halda það allan tíman og er alltaf búin að vera bara Jésús, hvernig getur fólk þetta <laughs> en, hérna, en svo maður getur þetta ef maður, bara, ef maður trúir þessu ákveður þetta þá getur maður þetta, en maður þarf alltaf að hugsa um sig en, hérna, en já ég hérna, er alltaf já, búin að vera á Instagram sín 2014 með eitthvað svona pási já. en það skiptir mjög miklu máli að vera vískarar og mér er líka bara svona þú veist, mér finnst þetta svo gott hægir verið að, að svona aðeins kynast fólkinu og svo hýttum við yeah. það að segja henni í personu og það er svo ótrúlega skemmtilegt að vera búin að svona spjalla aðeins og ég er ég er sko algjör introvert Já, mér finnst ok. allir óþægild að fólk veit hverju ég er sko Já. en það er bara þannig, þú veist og ég tek því bara, en mér finnst mér finnst náttúrulega alveg gaman um örkning fólk, fólk myndi aldrei halda þetta kannski um manns maður getur alveg breytt sér skilju maður getur alveg, þú veist, ef maður ákveðir eitthvað þú veist, ég er bara ákveðað það og þá er það bara ég er bara orðin svona, skilju, af því maður er ákveðað það svolítið, en mér finnst allavega mjög skemmtilegt á Instagram, þá nærmar svona öðru sér tengingu við fólk, eitthvað neyn og það er svona sendir á mann, þú veist, ég er alltaf með marga konur í þjálfin á milli tíma og svona og þetta verður bara eit <laughs> en ef við ræðum að ertu híðan já, e, já. já okay. ég, sko, ég fættist í bandarækjunum og búin að vera on off þar og ólstæðan hérna, sér písælja hverfi já. en hérna, það er alltaf unnur sagana <laughs> <laughs> en hérna, já þannig að ég er ég er úr Reykjavík sko. þannig að en svona já, halva æfi hef ég búið í bandarækjunum að... en, en þá langar með að spyrja hvað gerð fórið það einn? Herði, þau bú í bandaríkunum, en þau eru íslensk. Okay. E, mamma, hún er heimavendu, hún er grafiskur hönnur og pappi er læknir og Einmitt. hann er eiginlega vísendamæður, hann er meira svona tengt erragræning og því. Já. Þannig að hann, hérna, já, hann er alveg fyrir eitthvað stór. Hann er fyrir eitthvað stór. <laughs> Eða, svona, þannig, Já. og bara ég veit sko svona 10% aðeins sem hann gerir sko. einmitt, okay. <laughs> en hann er svona fyrirmynd einmitt, veist, einmitt, þannig, já. Já. En, en hvernig er það þá þau, þau varst að alast upp voru pinningar í kringu, að, veist, var alltaf e, til nóg? já það var alltaf til nóg, það já. var aldrei svona skortur eitthvað þannig þannig að mér hefur bara alltaf fyndist í eiga nóg og alltaf bara, þú veist, en ég var samt alveg þannig upp ef ég vildi eitthvað þá fyrst ég að vinna fyrir þannig að ég, ég byrja að vinna í sjöppu eftir 8. vekk <grafi> þannig að þú veist, ég er bara búin að vinna veist, sem að hjálpa mér rosalega núna þetta er bara svona work ethic eitthvað neginn þú veist, maður er bara, maður hefur bara eitthvað í sér, af því maður, bara síðan maður á 14 ára, þá bara vann maður fyrir hlutunum ef maður vildi fá þá, <grafi> og það skiptur þú veist, það skiptir miklu máli þá þarf ég allavega ekki að hafa fyrir því Nei, þá get ég haft fyrir að hérna, vera svona extrovert <grafi> <Einmi. Einmi. grafi> af því é <grafi> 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 Uh, þannig að það voru alltaf til peningar en fegstu gott svona fjármála uppbeldi, eða myndur ég segja það að það hefði fengið fjármála fræðslu já, já, alveg þannig sko, en svo náttúrulega var ég í hæskúl í bandaríkanum líka, já. og þar var svolítið um fjármál, og ég valdi mér eitthvað með þannig kursa, því að ég veit ekki afhverju ég bara hugsaði, ég verið alltaf mér langaði alltaf að eiga eitthvað mitt eigið <laughs> En hérna, en það, ég, ég leitaði svolítið þangað, ja. en alveg svona ágætt, þú veist það hérna, það hefur aldrei verið eitthvað svona, þú veist, skortur eða eitthvað þannig, ég hef aldrei upplegað það þannig ég hef aldrei átt svona jákvæð jákvæð samband, skiljur, með peninga þannig ja. að, hann, hérna það hefur svona alveg hjálpað mér af því ég bara hefur alltaf trú á því að, og svo er ég að lesa alls konar bækur Einmitt. og mér finnst getur horta hlutina ekkert meginn og sem getur horta það öðruvísi og, og ég er bara búin að hugsa þú veist ok, það eru peningar alls þær í kringum, ég er bara hvar eru þeir skiluði og þá bara ef að þessi leiði sem ég fór með þetta með hérna rættina hefði ekki virkað, það hefði ég farað aðra þú veist þannig að maður bara svona, maður þarf líka að hugsa þannig að það er alltaf tækifari einhverstaðar í kringum þessi þættir heita leitin að peiningunum já, nákvæmlega og þú ert aldrei búin að vera að leita Fra, þeim já, og... ég hef búin að leita þeim og maður mað, mað hættir ekki ef maður er búin að ákveða eitthvað þá hættir maður ekki skiljið, þá bara einmitt, en ef við förum aftur mér langar að að tala aftur hérna, hvernig er þá að ganga núna hvernig fjáðslega er það alveg tilbúin til þess að tala um það já, ja, ja, já, já, já og mér finnst það óþægald að skulda þannig að núna er, er ég bara mitt markmið að borga upp lán, skilur ég og sen að sapna fyrir næsta <laughs> en mér er alltaf veist, ég er alltaf með einhver, einhver verkefni í vinslu styrðið með nokkra vörur í vinslu og innflytningur hver, hvert, hvert er stefnum sett? hvert, hvert langið það að fara? Hvað, nú ertu komin okkur nákvæmst að hvað já. er næsta markmið? sko, ég veit ekki alveg hversi tím bara að segja það nei. Nei, okay. <laughs> nei, ég segi svona, en hérna En sko, ég er náttúrulega, þau veist, maður, mér finnst maður bara alltaf geta gert það sem maður heimild fyrir Já. og mér finnst ég heimild fyrir þessu núna Já. og svo bara, þau veist, ég er að leiða hann allavega í fimm ár Já. og fyrir veit hvað gerist eftir það. Akkurat. En hérna, ég verð allavega hann að næsta í fimm ára, en svo er ég líka Þú veist, ég er búin að vera með hérna þessa PEP-fundi sem eru svona PEP-podcast og ég held eitt svona fyrirlastur fyrir að vera einu halva ári síðan já. sem að var bara um svona árangur, þú veist, að ná árangur í lífinu Einmitt. og er að fara að gefa út hann í námskeið, þannig að mér veist, það veri svona næsti vingilinn þannig að, já, sem að er hjá mér, af því núna er ég svo mikið í þjálfin, þannig að þetta er bara svona, og svo er ég með svona hugleislu pakka sem er svona hugar, af því þú ve Ef að hugurinn er ekki með þér í liði, að þá ertu bara, þú ert aldrei að fara að ná að haldast í neynu, þú veist það bara, bara já, þú ert alltaf að fara að detta út af breytinni og veltaður upp úr því, þannig að maður þarf að hafa hugan í lægi og þá eitthvað neyn getur maður allt, svona, svona nánast bókstaflega. <laughs> þú, þú ert þá aðvinnu peppari? Já, alltaf ekki Það <laughs> tömt ég að segja að það er gegja starfseti já. að vera, að það eru peppari líka svona ól og allt þitt Einmitt, all einmitt, og ég bara sko maður færi náttúrulega alls skilaboð þú veist, á Instagram og svona já. og bara, þvist, ég var að sjá eitt sem var bara einmitt um bara pepp, þú veist, og þá og ég, maður er bara eitthvað svona, þú veist, það gefur mér svo mikið, og einmitt. það gefur mér svona kraft því að búið til mér að halda áfram og gera, þú veist, gef þetta er bara eitthvað svona skemmtlegt samfélag sem að myndast akkurat, í kringum þetta en fyrir. það er auðvitað næsta skreif <laughs> að fara meira úti í svona veist, þetta hugur en á og að það sé svona já, kannski aðeins meira úti í það því núna, þú veist, reyfing og mataræð, þú veist, það er eitt en ef hugurinn er ekki með þér, þá er þetta alltaf að fara byrja hægt að byrja hægt að byrja hægt að byrja hægt Það er að það koma fleira og fleiri hlutir inn sem skipta má Mér finnst vatn vera algjör grundvöldurinn, ég finnst mikið með grunninn eins og hugafari Femmi. og svo bara meðgöngum um í þjálfininn, allt er grunnurinn og vatn er alltaf grundvöldurinn og Já. mér fannst vatn eitthvað vasslösku, þannig að ég bara bjóði vasslösku með byrjað utan og það tók svona, það tekur allt tíma, það tók eitthvað 1,5-2 ár og svo lóksins komaði að markað og Já. er með tvær vasslöskur og þetta er bara svona, þetta er bara svona mín fyllkamna vasslaska, þú veist út hugssakunum er heldráinu og allt svona oh. og hérna og svo núna er ég að fara að koma annað sem er svona bók svona, þetta er alveg svona þetta er einmitt tengið svona pepp eða þannig, svona gröntöfðunum og þetta er bara svona bók til að gera þér að betra útgáfa þér þannig að þetta er svona ekki, þetta er dagbók en þetta er svona miklu meira en dagbók þannig að þetta er allt svona sem að sem ég hef sanns búin að halda dagbók sem er svona 2015 og þetta er allt sem ég hef búin a mín litla biblja, eða þannig já, þess að vera svona sko, góð útgáð að sé það sé bara sínast í ráðin hérna en sko hún var svona þig við erum reyndar að, reyndar að hérna, finna alltaf þannig að það verður ekki alveg svona þig sko. við fengum við trufin að við vorum bara nei ok, þetta er aðeins að stósta <laughs> þannig að það er þess að tverfur, hva, hvað kostar að færi framleyslu og svona Heri, það kostar alveg það og það er svona hérna, þarmara hérna, eða þess að kostar alltaf að fá prufur og svo þarf að það er bara eins og algjörlega þessi virði en maður þarf náttúrulega að eiga eitthvað vettvang til þess að, þú veist, maður getur ekki bara að hérna, ég ætla að byrja með vöru, þess að finnst Nei. mér svolítið veist, að ég byrjaði að 2014 skilur ég, þú veist, og svo í dag, skilur ég, er maður orðin þetta en Inmit. ég hefði náttúrulega ekkert getað gert þetta nefn að vera búin Akkurat, að að svona eiga heimil fyrir eitthvað einn, já, hægtur ólega, hægtur ólega, ólega. Og, já. og það ertu komið með, já, einmitt þannig að veist, það sem að ég sé fyrir mér, þú veist mig eftir fimm ár, þú veist, það er eitthvað sem að maður svona hægtur ólega vinni í núna, ég get ekki sagt þetta núna, ég nei, segi nei, eftir fimm nei, ár, nei. nei einmitt, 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 en hérna en það kostar alveg smá, sko, já. og maður þarf að leggja út kostnað sem að kemur er, en svo er það svolítið bara þú veist, mér finnst svona það sem að ég sel, þú veist, það er rosalega mikið egar um Instagramum, eða bara svo seldan þurftu að kaupa ykkur auðlýsingar Já, okay. og þá er það bara skipti máli, þú veist, hvernig maður er og þess vegna finnst Akkurat. mér líka svo mikilvægt mér finnst bara svo kerkum með að fá skilabóða, því mér finnst það líka bara svona ok, þannig mitt tækifæri til þess að koma bara hver ég er og mér finnst bara svona vörð af máð skipta miklu meira máli og orðspormanns heldur já. að nokku tíman bara og, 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 það, að, og það gerir já. það, það, já. Gerir það. alveg bara í þessum bókum hérna, markasfæri bókum, það skiptir Einmitt. langmestu máli að vera einu þetta já, og það er bara svona það er bara það sem ég leggur ósa mikið upp með já. þannig að það skiptir mig ekkit máli að hérna, komast eitthvað framfæri eða eitthvað þannig Þvist, ég veit það gerist og, og mér finnst bara lykkulegt að vera í svona litlu land Þannig að já, það er svolítið bara, það er mín álguðin á sig. Emit. Hvernig ég kemur framfærið. Akkurat, akkurat. <laughs> Og það er bara að hjálpa mig við það, sko, að tala vel um þjálfum. Ertu þá svona. að nota þitt eigið Instagram aðlið þetta eða ert að fá, þú veist, þessa áhrifavalda úti til þess að í bæflösku og verið að fá sér vatn hefur það eitthvað nei, nýtt það? Sko, ég, þeir, sko, það já, þegar ég byrjaði að að þá var ég eitthvað svona aðeins að skoða og svo fannst mér bara, miður leiði ekki náðu vel með það, en mér finnst einsæði skipta öllu máli, og það er svona skipta sem miklu mála þekk inn á sig, Eimmit. af því að það er eitthvað svona tilfinningan inni sem er rétt og í dag er ekkert svo leiðist ég er bara, stu, ef fólk vil kaupa vörunu mína, þá kaupur að vör Ég er alltaf ekki í neynu svo leiðis og ég er í engum samstörfum og ég er bara í samstarfi ef að konu mín að græði því þannig að þá er þetta bara svona ok þá bara ég skal veist, því ég er alltaf ekki að sækjast í neina vöru sem að ég sjálf fýl ekki þannig að ef að konu mín að græði því þá ætla ég að fara í samstarfi. Það, er, það eru skiptaskoðanir um þetta að er eru nú verið að nota áhrifavaldana til Já. þess að... Að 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 svona, já, já, þannig að ég er ekki með neitt svo leiðis, Nei. en hérna en það er bara einmitt svona bara, og ég vil væri miklu fyrir að stundum gefa ég bara einhverjum, skilju, ég vil miklu fyrir að gefa bara einhverjum, já. heldur en einhverjum áröðvalda sem að þú veist, gerir kannski eitthvað eitthvað ekki, þú veist, ég vil miklu fyrir að að sé einhver kona ánægð og það smita út frá fjölskyldinni og það smita skilju út frá Akkurat. sér, heldur en bara eitthvað einhverjum ég hef hugsað þetta miklu freka bara ég er að byrja grunninum já, <laughs> og það bara svona það séðan bara fretist það einn daginn Þú talaði ráðan um að, að þú værið Og, þú ert klár með peninga, þú hljómar þannig eins og þú Já. vilt hafa sparnað eitthvað miklu áherslu á að borga lánin Já, veist, ég hef bara alltaf verið þannig sko. Hver, Hvernig skiptir þú inkomunni? Ertu með bókar ásleis, ertu með einhverja alls konar sjóði sem þú skiptir í? Sko, eða? ekki akkurat eins og ég er Nei. en ég er að fara að búið til COVID sjóð COVID sjóð? <laughs> ég mælu með því, ég hugsaði bara ok, líka sættar stöðar, lokaði átta vikur Nún er ég a í 8 vikur, þannig að ég geti bara að borga laun og allt svolítið án þess að það þurfa að ágjör Þetta er sniður já, Ég ætla alltaf hann að gera það það já. er eða bara sjóðurinn og svo bara, þú veist, kannski eftir hálft ár að þá mun í örglega 8 annan sjóð sem verður þá bara til þess að nota í ykkur vöruþróunni eða eitthvað svolítið, en núna er þetta bara þetta er bara, þú veist, Excel-skjál eða þannig skilu, þú veist þetta er ekki En hérna, en annars er ég bara, þú veist, mér, mér persónulega finnst það óþægald að skulda, <laughs> þannig að það er bara alltaf mitt, þú veist, það markmið, ef ég fæ eitthvað lán þá bara borga ég, ja. skilur. Þa, það er rosa það gott er bara, að sit, vera með þann hugsaður átt, það er myndið að segja. Já, þannig að ég, ég borga alltaf strax og alltaf neitt, þannig, þannig að, þú veist, ef maður færi eitthva Engi e... eitthvað... Engið dráttávegstir eða neitt svo leið, þannig að þú þarf að losna með það, þetta inn í þennan mánuð Eimitt. og þetta inn í næsta mánuð og, og, og þá er mann líka meira veist, að reyna að selja eða Ak, skilja, að reyna að auðvisa uh, En þetta er náttúrulega allt út frá fyrirtækinu já. En þú persónlega Ég, persónlega, já, ég, svona, ég er persónlega líka já, ég, Þetta er bara, bara, bara battrið þetta, sko. þetta er bara þú Ok En, Þannig, en þú ert ekki með já. sko á einhverju svona... Nei, ég er endar sko... Ok, ég er alltaf með sparnæðarsjóð, það er það en <laughs> það er alltaf bara sko ef maður ætlar úti í eitthvað svona að þá er maður bara, maður bara setja allt í þetta olin. og það er bara verð skilja í húsnaðinu manns og þetta er bara, þú veist, en það er svona en það er líka svolítið svona og ég flusti hérna, þessast á Motivational Video já. sem 2017 og okay. það er bara búið styrkja með þvílíkt og það er eitt sem Tony Robbins If you're gonna take the island, you have to burn the boats eh, burn the bridges, eh, burn the boats é, að yeah. að það og það er svo mikið það sem að ég gerði veist, ég, bara, veist, ég bara setti allt í þetta og það var bara ekkert annað í bóði Ein en mitt. að takast þetta og mitt. þá bara finnum að leiðina skilu. þannig að hérna, En já, ég endaði semst, þú enda, momma er alltaf, alltaf að grínast í mér, ég sast, endaði með 513 krónur <laughs> inn á bankarikning bara af því maður bara setti allt í þetta wow. og, og þá var ég bara líka að herra neitt, þetta, þetta getur ekki klika, má ekki klika, það er svona COVID búið að vera smá svona, <laughs> skilu, já. en svo bara veist, ef maður hefur svona bílandi trú og þá bara þau veist, ef þetta hefði ekki virkað þá hefði ég farið eitthvað annað skilu, ég hefði sótt um fleiri styrki, þau veist, hefði bara gengið á fjöluskildana líka við sko. bara hefur getið þúlana með 5.000.000 eða hvaða er skilu Einmitt. og svo hefði maður bara borgað undir baka því, þú veist, maður er bara ég svona, finnst því bara aftur heimild þegar að bjóða upp á þessa fjálfinn, þú veist, það er mikið eftirspyrin eftir henni og það er bara líka fyllt þess strax hjá okkur, þannig að er svona, hvað eru er, er margir hjá þ fleiri, á, en hérna en það er rétt yfir 170 já. þannig að því ja. á markmiðið er að fara eitthvað og ég veist að ég bara veit ekki, ég geti ekki hugsað því það er svo mikið óvisað með já, allt imi, sko, imi. þannig að þú er ekki mér finnst þetta bara, þetta er bara rosa fínt já. núna sko, og hérna en svo er náttúrulega markmiðið að fá annan þjálfara inn og geta búið upp að hans fleiri tíma og, og, já. og hérna, já en við erum allavega, þú veist, þetta er bara okkur finnst það rosafínt núna já. en svo er maður bara, þú veist, það er ekki bara þjálfinin, við erum líka með vörunar og alls já, konar akkurat. svona, þú veist, við erum að flytja einn smá vörun líka svona fótarúlu og, og nuttrúlu og svona, já. þannig að þú veist, það er svona og hugljöfslupakkin og fjárfjálfin það er alls konar annað sem að tikka rinn þannig að hérna, já Akkurat Mér um, lókar að tala við líka um, um Hvað er besta sparnaráði sem þú fengið? Ég veit ekki hvort ég hafa fengið einhver ráð, sko. Jú, ok. <laughs> svona sparnaráð. Þetta er bara svona man fight. Já, þetta er eitthvað, sko, hérna, ó, ég veit ekki, sko, mamma og pappi, þau hefur bara alltaf átt nóg. Þau, þau, þau hefur alltaf eitt, skilur, Já. en alltaf átt nóg. Einma. Þannig að þau voru ekkit endilega að spara, þú veist. Nei. Og, hérna, en mér finnst það að hafa verið svona, gott samband með peninga ég eitthvað, fannst því aldrei skorta peninga, peninga þetta er bara orka og, stu, og ég reyndi bara að temja mig, ok, ég elska að eða peningum og ég elska að fá peninga þannig að þetta var bara inn og út maður þarf Einnig. að fatta þetta samband ef maður líður ylla með peninga þá er maður alltaf að fara að vera í einhverjum tókstrýtu með þetta hérna, en sko, ég veit ekki það hefur bara alltaf verið í mér sko, þetta er reynda meðfætt sko. ég hef alltaf verið svona bara Alltaf átt eitthvað auka Vara, sjóð eða eitthvað svona Og hérna Og já, ég veit ekki hvort ég segja frá því En þau veist, við áttum sko Ok, kannski er þetta það, en þau hefur hún pingu lítil Að þá hérna Áttuðu sérst að sapna, ég áttu að sapna 50 dólarum Bróðum er áttu að sapna 100 og litla sérstu mín Ekki erst að þú hefur bara svo lítil og þá fengið við bankarreikning og, hérna, og ég bara þau, fann alla leiðir og náttúrulega bara sko fór til bröðum minn og bara tók peninga <laughs> <laughs> og hérna en, en þá læriði maður svona að við bara hjálpuðum að stila heimilni fengið sem á pening þannig að það er svolítið bara svona, ég veit ekki, maður læriði kannski bara rosalega ungur hvað þarf til þess að fá peninga af því að þú getur ekki keift neitt nema með peningum, það er bara orku orkan okkar eða miðjan okkar, Akkurat. en já, en þá bara var ég eitthvað að spara eitthvað, mér fannst bara örgi og gott að eiga þetta, þannig að það en, en, þannig að en þú segir sko, þú ert hvað í hæskól þegar já. þú ert farin að taka kursa sem að ganga út á já, fjármátt. bara svona fænans var, og eitthvað svolít varstu eitthva þá strax byrjað að hugsa bara um, ég ætla að fara í einhvern svona rekstur eða, og svo ferði ég viðskiptafræði já, sko þið, ég var bara 18 ára mann ég, þá væri bara já, ég ætla að eiga mitt um eigið eitthvað, þú veist þá Já, en ég vissi bara aldrei hvað það var Nei. og nú er ég 30 ára þannig Já. að þetta tegur sem tíma Akkurat, þetta tegur tíma Já, þetta tegur tíma og hérna en svo sko, ég held bara þau veist ef maður, þetta er svona það sýkritt ég veit ekki hvort að þú trúir eitthvað á það en ég bara, þetta er svo algjörlega eitthvað sem er að virka í kringum Þa, mig það er sko. nýbúa, það er nýbúa komið svo fyrir í koldinum á mig Já. og ég er að sýkritt ákveðin hlut og hverjum deg í dag Já. en ég byrjaði að sko átjönara í Já. að sýkrietta, þú veist Já. og byrjaði, þá lasi ég þessa bók sko, og hérna, en mér finnst þetta algjörlega að virka og og eitt góðan viðdag þegar ég var hjóla heim á vinninni að það var kyrst á mig og Já. ég bara lendi þetta var bara ótrúlega þetta var alveg endurhæfing á reykjelindu en það var bara ítt mig í þessa átt og ég bara virkilega trúið að veist, þetta hafa verið svona ákveðið síkrett veist, ég hefði ekki farið úr þessu stöðu nema þetta að það gerst hérna, en veist, þá bara tók uppbygging og annarkvörstu sko, ef ég var ekki að þjálfa ef ég væri bara svona í sittandi stöðu eins og við eru núna þú veist ég get verið í svona klukkutíma þá bara stýmna ég öll upp okay. en að þá hérna að þá væri ég bara ábygglega öryrski heima í að mér <laughs> en ég bara hugsaði að ég er bara svona ok, annarkvæmt er ég skilur aðunlegs öryrski af því ég get ekki unni við það sem að þú veist náms og starfskefið viðskiptafræði þú veist hittar bara allt áhugaðan all þú veist tók enga þarra verettindiðin og hóptíma vinnunau og svona, þetta var bara brönnandi áhug ég bara með dætt ekki hugi getið unni við þetta Inni. en ef að hérna ég hugsaði bara, ok, annarkvæmst er ég auðvikið, eða þá ég fyrir að gera eitthvað og þetta var tækifærið, þannig var ég tækifæri. bara heldur mér út í þetta og bara veist, og þessna var ég bara, veist, ég er svolítið þannig að ef ég bara mála út í hotn, að þá bara er ekkert annað í búiði en ég verð bara að gera þetta, svolítið með eins og hérna rektina, já. að þá er ég bara ekki alltaf í þetta, mér verður að taka svo þetta, þau veist að það var bara svolítið þannig, Akkurat. þannig að annars hefum við farið með hálfum hug við þetta, þú veist Akkurat. þannig að já, já. Það það gerist. þetta gerist <laughs> og bara svona, aðskotir flott ég er hérna, sko nú erum við að tala um hvað er besta spartnar og þess að það fengi mm -hmm. hver myndur þú að segja hefur við einhvern tíman lendt í einhverju svona <clears throat> Svona gert einhver stór mistökk tengt fjármálunum Já, já, veist, það er alltaf eitthvað sko, maður getur alltaf að nota peningarna sinna betur veist, ég myndi segja svona veist, en einhverstað er verið með að byrja og já. ég er með svona ákveðnumöndra veist, einu svona voru allir byrjendir og okay. það er svona þess að maður hveti með áfram að gera alltaf þetta en þú veist eins og vassflöskunar <laughs> þú veist það er ákveð mistök þetta er bara sko, þetta er þungvara hún er stór, ótrúlega mikið innflytning þú veist maður er ekkert að fá mikið fyrir hana hún Nei. tekur mikið plástýr í sendingu en þú veist ég hefði aldrei kynst þessu nema ég hefði farið úti í þetta Akkurat. og ég hef bara búin að sapna til þess að ég geta tapað þessu öllu af því svo maður líka bara trista byrgi fyrsta skipti og maður veit aldrei þú veist eru þeir bara, skiljum, eru þér heiðalegir, eru þér ekki heiðalegir fæði viðurna, fæði henn ekki skilju þannig ég hef bara búin að gera það fyrir að þetta eru bara tap skilju, þannig Já. en þetta voru kannski svona, ég myndi allavega ekki fara aftur út í þetta og þess vegna er ég líka bara veist, þetta er svona síðasta skipti sem ég ætla að vera með þessa valslöskur, þannig að þetta er bara það sem ég á er bara það síðasta veist, þannig að hérna, en það er kannski aðalega það, af því það að flytja inn svona margar vörur sem eru ekki svona business smart skilur, ef þeirri sarteng það hefur bara hlægjað mér bara sko. <laughs> <laughs> ha <laughs> <laughs> en maður lærir á þess að mikið af þessu og fyrir vikið það veitir alveg ef við fyrir út í aðra vörur eða eitthvað svoleis það veitir nákvæmlega, ok, hún verður léttari hún verður ekki, þau hey, er svona á þannig maður lærir af mistökunum og svo náttúrulega bara í þessu rætt þá náttúrulega, maður lærir svo ótrúle En ég er samt svona, ég er bara svo þakklat fyrir það samt af því að maður lærið því svo mikill. Já. Þú veist, að ég hefði ekki viljað sleppaði. Nei. En það er ekkert kannski neitt annað, því ég er bara... Þetta er svona lumb by doing, Demi, eitthvað. Já, svolítið mikill og hérna, og já, maður þarf svolítið bara, þú veist, núna er maður bara mér finnst bara, já, maður geti oknað eitthvað annað fyrirtæki, skilu maður er bara búin að læra það mikið að það maður er líka bara í þessu einn af því að ég held bara það er það sem fólk gerir <laughs> en það er ekki annað það sem allir gera sko, nei, nei. Þannig, hérna, en þá býrðu bara rosalega mikið til þekkingu þannig, sem er já. frábært já. sem er algjörlega frábært já, þannig að maður veit rosalega margt um þetta akkurat, það, svona aðeins að lókum um, heimilisbókald ertu með svo leiðis? Um, erstu að tala um þannig N nú er ég að tala um bara svona þess að við setjum þessum engkóman að þína hvað já, kostar þér eitthvað heimilið já, skoð, ég er náttúrulega þú veist, mér finnst ég enþá í smá uppbyggingu þannig já. ég er ekkert búin að vera að borga mér heiminn hálauðin, þannig að ég er bara svona, þú veist, maður er bara búin að vera svona í nulli, af því að ja, þannig, hérna, af því ég hegsa meira bara svona, ok, þú veist, ég þetta er eftir, eftir, á, langklaup þetta er langklaup og þess vegna verðum við að hafa brannandi áhuga fyrir því sem við erum að gera ef við erum alltaf að halda þetta út þess vegna far líka mörg fyrirtæka hausin þú veist, bara Ein svona fljóðlega en, hérna, en annars erum við bara svona maðurinn minn hann er í vinnu já. og þú veist, launinn hans og svo er mín laun bara til þess að dekka þannig að við getum þú veist, lifað þægileg lífi Akkur. erum ekki að banna okkur neitt, við lifum okkur alveg hluti og sv ef ég myndi að tala eftir 2 ár þá er ég komin í allavega 100% break even <laughs> hjá fyrirtækinu af því að það var aðeins meiri kostnæri um að maður gerða á þér en þá svona, þú, þá getur maður að fara út í miklu meiri pælingar hvað maður vil gera núna, maður bara, þú, núna finnst mér í að vera bara í smá uppbyngu af því núna fór maður í aðeins starra stök ekki bara á heimasæðinu sinni en hey, þannig hey, sko. hey, my, hey, my. þannig að heimilsbókaldi það er bara svolítið svona Í, á núlinu, það á núlinu. Okay. <laughs> en það er bara svolítið þannig ætlar, veist, þetta er bara lilla barni mitt hitt sko, fyrirtækir og, hérna, og einhverstað verður mér fóruna og, og ég ákveð bara þetta er svona maður þarf að hafa drivkraft maður ja. þarf að vera búin að hugsa hlutina lengi og vel ja. og, og vera vel skipulaður Mjög, það ja. er svona greinilega liklega mér í þessu ja. að maður ætlar að fara út í ja. einn rekstur og að hafa hilsuna og að hafa hilsuna og, og eiginlega bara sko að átta sig á hugsunum sínum þegar þær geta bara að dreyja mann í sikur áttina veist, og hérna, að vera ekki svona ofpælað og að hugsa að maður þarf svolítið líka bara að taka svona ákverðinir bara strax þannig að já, það er svolítið það sem maður þarf ég bara... Takk hjálpa fyrir að koma Já, þetta var takkjalega. fullt af frábærum upplýsingum Já. og virkilega gaman að spjalla þig Já, sem við leiðis Bara takk hjálpa fyrir Já, sem við leiðis Þú finnur ítalegri upplýsingar um fjármál og hvernig við öðlumst fjáraslegt sjálfstæði á vefsvæði leitinaðpenningunum.is eða leip.is Auk þess erum við með Facebook síðu og Instagram undir heitinu leitinaðpenningunum Ég heiti Júli Heidar og ef að þú ert með efni sem þú vilt að við fjöldumum þá endilega senda okkur skeiti gegnum vefsvæðið okkar eða á samfélagsmiðlum. Leitin að peningunum er framleitt af ennbætti umbóðsmann skuldara með stuðningi frá félagsmálar á þennitinu.